سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alamaa Ala ye n maabee jaari la, a ye n kendoo maabee, a kana n kurantoo maabee. Alamaa a ye n na suŋo fanaŋ batoo muta n ye. Qur'aanoo la tafsiiroo, n bi naa wo le dati la bii fanaŋ, ka a coki ŋa a daameŋ seruŋ. Hijiratoo sanji 1442. Bii aramisoo. Kiyaa la hijiratoo sanji 1442. A kaɲanta Mawlidul Masih Isa ibnu Maryam, sanji 2021. 2021. Woto n be moolu bee kontoŋ na, niŋ i ye a je tafsiiroo maŋ dati biriŋ sunkaroo la luŋ foloo, bulumutoo le keta, lanjuroolu le sotota, wo le ye a tinna a maŋ ke noo. Bari n hakiloo be a kaŋ ne, ko n be a ke la, aduŋ n be katoolu ke kaŋ ne, fo a si ke, aduŋ a be ke la le fanaŋ, inshallah, niŋ Ala Taala sonta. N be moolu kontoŋ na, jamaanoo bee, n be moolu bee kontoŋ na, mennu ka n lamoyi, mennu ka n jiibee, n be i bee kontoŋ na i toolu la niŋ kontoŋo. Alamaa Ala ye n bee maabee jaari la, a ye n na sunkaroo meŋ fanaŋ be a sunkaŋ teŋ, Alamaa Ala ye a muta. A joo ye ke n ye Jannatul Firdaus, Alamaa Taala ye n bee duŋ jee, feŋ feŋ ka n lamoyi, feŋ feŋ ka n jiibee. N be silandiŋ duniyaa kono, duniyaa maakaŋo siyaata, kuraŋo siyaata, keloo siyaata, masiiboo kuwolu siyaata, ko kiilaa ye a banke ɲaameŋ, sallallahu alayhi wa sallam, jamaani labaŋo, duwaa la faltilaasi wo ali balaalu bee bondi n kaŋ, a bee mu kotobooroolu le ti, meŋ ye a loŋ ko a bi naa duniyaa jamaani labaŋo. Kuraŋo janjandiŋ duniyaa kono, Alamaa Ala ye a bo. A be mennu la, Alamaa Ala ye a bo i la, a te mennu la fanaŋ, Ala ka a ti wo maarii-ɲoolu ye a loŋ. Moolu mennu la saatoo sunta la, Alamaa Ala Taala, misilimoolu le mu i ti, Alamaa Ala ye arijana dii n ti. Alamaa Ala yamfa i ma. A be daa wo daa fanaŋ, niŋ kaafiroolu niŋ misilimoolu le be jee fanaŋ, Alamaa i bee kendeyaa la, kiilaa horomoo to. Mennu maŋ a loŋ, Ala ka a ti wolu maarii-ɲoolu ye a loŋ. Baadiŋolu, a keta n ɲiŋ niikuyaa le ti, kabiriŋ sunkaroo dalluŋ foloo n maŋ a dati. Bari ko ŋa a fo ali ɲaameŋ, lanjuroolu le be jee meŋ ye a loŋ ko, wo le ye a tinna a maŋ ke noo. Bari bii n be a dati la, n be a taa la daameŋ to, wo le mu ŋa daameŋ seruŋ Suratul Nahli. Qur'aanoo sura 16njaŋo Suratul Nahli, n be a dati la wo le to bii. Sooroo ɲiŋ duŋ a jiita kiilaa ye Makka le, ka taa fo a labandulaa. Aaya 100 le mu, aniŋ aaya 28, wo le be jee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله، Ala Taala la kuuɲaa naata. Ala la yaamaroo naata, a la kuuɲaalu naata. Al amru, wo le mu Ala Taala la kuuɲaalu ti. فلا تستعجلوه، ali kana koronto a la naa la. سبحانه، seneyaa be Ala ye. وتعالى، a kototaata, عما يشركون، feŋo ma, i ka meŋ fulankafuyaa Ala Taala ma. I ye a fo ko, روي أن كفار قريش كانوا يستبطئون نزول العذاب. Quraysh kaafiroolu, i koronto ɲiniŋ ke nuŋ, ɲankatoo la naa la i kaŋ. Kiilaa ka ɲankatoo meŋ fo i ye, i ye koronto ɲiniŋ wo la fo wo si jii i kaŋ katabake. Ka konko kiilaa ka a too le majere, عليه الصلاة والسلام, ka jela a la. وتكذيبا للموعد. Aniŋ ka faniyandiroo ke wo laayidoo la a ka meŋ fo i ye. ويقولون، i ka a fo ko, إن صح ما يقولون من مجيء العذاب فالأصنام تشفع لنا. Niŋ a tuma ko kiilaa ka meŋ fo, ko ɲankaroo be naa n kaŋ ne, wo taa ye naa, n na jalaŋolu be n tankandi la le, i be n kanjuu la le, fo i ye a loŋ ko feŋ te ke la n na. وتخلصنا منه، a si n kanandi a ma. Wo tumoo Ala Taala ye ɲiŋ aayoo jindi. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. وأمر الله هو العذاب الموعود. Jaŋ Ala la kuuɲaalu meŋ Ala Taala be a la jaŋ, wo le mu ɲankaroo ti meŋ ye a loŋ ko a ka i ɲiinaa meŋ na. لأن تحققه منوط بحكمه النافذ وقضائه الغالب. A be dendiŋ meŋ na, a la tooɲaa itolu ma, a be dendiŋ meŋ na, wo le mu Ala faŋo la kiitiyo ti, meŋ be bori la i kaŋ, aniŋ a la layinoo meŋ ye a loŋ ko, moo buka a wulindi noo, aduŋ noolaa te a la, ate koolaa. Moo te a samba la noo, daŋ faŋ ate mansoo koolaa. Wo le ye a tinna فلا تستعجلوه, ali kana koronto ɲiniŋ wo yahankatoo la naa la ali kaŋ de. سبحانه, senuyaa be Ala Taalaa ye, وتعالى, a kosaata, عما يشركون, feŋo ma i ka meŋ fulankafuyaa Ala Taalaa. I ye a fo ko Allahu subhanahu wa ta'ala, biriŋ a ye ɲiŋ aayoo jindi, ka a fo ko ali kana koronto ɲiniŋ ɲankatoo ɲiŋ na, kaafiroolu, i ko niŋ a naata n kaŋ, n na jalaŋolu be n tanka la le. Haa, wo tumoo le mu nak, Ala Taalaa ko i ko, أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. Ali kana koronto ɲiniŋ a la, senuyaa be mansoo ye ne, mansoo meŋ ye a loŋ ko a warata, ali kana koronto ɲiniŋ ɲankatoo ɲiŋ na. ينزل الملائكة, Ala Taalaa ka malaayikoo jindi, بالروح, Jibril la ɲaatonkayaa koto. أي جبريل، لأن الواحد يسمى بالجمع إذا كان رئيسا تعظيما لشأنه ورفعا لقدره. ينزل الملائكة, Ala Taalaa ka malaayikoolu jindi, بالروح, ruuhu ye ke ɲaatonko de, الروح الأمين, wo le mu Jibril ti, wo le ka tambi ɲaato. من أمره, Ala la yaamaroo kaŋ. على من يشاء, moo kaŋ meŋ diyaata a ye ka wahiyoo jindi a kaŋ, من عباده, Ala Taalaa faŋo la joŋolu to. أن أنذروا, ka a fo kibaariyaa moolu ye ko, ali moolu masilandi, ali dannalaa. أنه, ko kuuɲaa mu ɲiŋ ti, لا إله إلا أنا, mansa te keeriŋ, fo nte Ala Taalaa doroŋ ne be keeriŋ. Mansa te keeriŋ, fo nte Ala Taalaa doroŋ. Bari فاتقون, ali silaŋ n ɲaa de, ali silaŋ nte Ala Taalaa ɲaa. روي عن عامر الشعبي بإسناد صحيح قال: وكل إسرافيل بمحمد صلى الله عليه وسلم. Sha'bi ko, semberaŋ na meŋ sahata, hadiisoo le mu ɲiŋ ti meŋ sahata. A ko, Sha'bi ko, a ko, وكل إسرافيل بمحمد صلى الله عليه وسلم ثلاث سنين. Ala Taalaa ye Israfil, a ye a wakkalindi ka kiilaa taaɲooyaa sanji 3. وكان يأتيه بالكلمة. Israfil ka naa kalima kiliŋ fee kiilaa kaŋ ne. والكلمتين, aniŋ kalima fula. ثم نزل عليه جبريل, wo le koolaa Jibril naata naa jii kiilaa kaŋ, بالقرآن, aniŋ Qur'aanoo, والحكمة, aniŋ kiitiyo tebendiŋo meŋ Ala Taalaa ka a dii kiilaariyaamoo la, في توكيل إسرافيل به أنه الموكل بالصور. Comme hikmatoo meŋ ye a loŋ ko Ala ye a dii kiilaa la, ka a tandi ɲiŋ kiilaa la ko صلى الله عليه وسلم ko Israfil moo le ti meŋ ye a loŋ ko ate be maraliŋ moolu tasawuroolu le ma, ate la marandi wo le ma. الذي فيه هلاك الخلق, daafeŋolu be halaki la meŋ na. Comme ate le mu butuwo feelaa ti, comme ate le mu binoo feelaa ti, niŋ waatoo siita ka binoo fee. وقيام الساعة, aniŋ alkiyaama saŋo la loo. ونبوته, kiilaa nabiyomeyaa, صلى الله عليه وسلم، مؤذنة بقرب الساعة. A ka meŋ kankulaa, wo le mu alkiyaama saŋo la sutiyaa. وانقطاع الوحي, wahiyoo la kuntoo fanaŋ be sabu la kiilaa la naa la, صلى الله عليه وسلم. Kabiriŋ kiilaa wo bota jee, wahiyoo te jii la moo kaŋ koteŋ. A be Sahih Muslim kono, أنه نزل عليه بسورة الحمد. I ko a jiita a kaŋ, a jiita kiilaa kaŋ tentoo sawuroo la. أي فاتحة الكتاب. Wo le mu سورة الحمد, wo le mu فاتحة الكتاب, i ka a fo a ye سورة الحمد. I ka a fo a ye Fatiha, i ka a fo a ye سورة الحمد. Wo sooroo, malaika naata manaŋ jii kiilaa kaŋ, صلى الله عليه وسلم, Ala naata a jindi moo kiliŋ kaŋ kabiriŋ Ala ye daafeŋolu bee daa. Nabi meŋ te Moo wo moo nte, Suratul Hamdi, wo le mu Fatiha sooroo ti. Namanaŋ jii moo kaŋ. Wo le mu Sab'ul Masani fanaŋ ti. Wo le mu Sab'ul Masani ti. Meŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ a karaŋ saloo kono doroŋ i la saloo buka saha. Fo i ye ate le karaŋ doroŋ, niŋ i maŋ a karaŋ i la saloo buka saha. Bari hani niŋ i ye a dammaa karaŋ fanaŋ, niŋ i ye aayoo laa a kaŋ, i la saloo sahata le. Bari niŋ i maŋ Fatiha karaŋ a ye saha, i la saloo te saha la. Wo le mu Sab'ul Masani. Khalaqa samawati, Ala Taalaa ko ate le sanfata worowuloo daa, wal arda, aniŋ banku fata worowuloo, bil haqqi, a ye a daa tooɲaa la. Ay bil hikmati wal maslahati, la bil batil wal abath. A maŋ a daa baataroo la, aniŋ feeyaa, a maŋ a daa wo kamma de. A maŋ a daa wo kamma. Ta'ala, Mansoo kotaata, amma yushrikun, i ka meŋ fo la kafu Mansoo ma. A kotaata wo ti le. Mansa le meŋ deɲoo te a la. Baa te a bulu, faa te a bulu, diŋ te a bulu. Ala Taalaa Mansa kiliŋ dammaa le ti. Comme qul huwa Allahu ahad, Allahu samad le i ye a fo ɲaameŋ. Woto m bee si a loŋ wo ɲaama. Falankafu ɲoo te Ala Taalaa la. A dammaa le be a la ofisoo to, a ye miŋ fo wo le be ke la. Khalaqal insana, bari a naata moondiŋo daa, min nutfatin, ka a bondi maniyoo to, fa idha huwa khasim, hadamadiŋo naata naa ke sonkaɲoo ti, mubin, meŋ na sonkaɲoo naata naa lankenema baake a koyita. Hadamadiŋo mu sonkaɲoo baa le ti, Ala Taalaa ye de. Kaatu ko Ala Taalaa ye a daa, a maŋ a kalamuta. A ye a funtindi jaŋ, ka naa fee duniyaa, a maŋ a kalamuta. A ka a harijee meŋ na, a maŋ a kalamuta. Bari a ka naa muru Ala ye meŋ fo a ye, a ka a soosoo. A ka naa deɲoo ke Ala Taalaa la. A la kuwo bee to, a be sirikoo ke la jee. Wo le ye a tinna a ka Ala Taalaa dimi baake. Ala Taalaa ko a ka junuboolu bee le kafari. Fo junube kiliŋ a buka wo kafari. Wo le mu fulankafuyaa junuboo ti. Fulankafuyaa junuboo buka kafari. Junube wo junube niŋ i ye a baara, niŋ i ko Ala Taalaa astaghfirullah, a tooɲaata i sunna moo to, Ala Taalaa be yamfa la i ye. Fo sirikoo de. Sirikoo niŋ i maŋ a bo la i faata a kaŋ, joo te a la jahannama koolaa. Man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar. Moo meŋ fulankafu Ala Taalaa ma, i taa dulaa mu jahannama dammaa le ti de. Aduŋ i taa dulaa mu jahannama le ti, i te taa arijana muumee. Wo ye a tinna ko, n si n hakili tu baake, fulankafuyaa duŋ, sirikoo meŋ ye a loŋ ko ka a fo ko Ala Taalaa mu fula ti, wo maŋ siyaa moolu to meŋ ka wo ke. Bari i ka feŋ doolu le soto, i ka meŋ dendendi Ala la, ka a sembendi Ala la ko wolu le fanaŋ mu maariyolu ti, mennu ka kuu ke noo. Fo yiroolu lem baŋ, fo beroolu lem baŋ, fo feŋ kutu lem baŋ, fo yiri suloolu lem baŋ. I ka mennu kotandi i faŋ na ka a je ko ɲiŋ, niŋ i ye a siti i bala, a ka i tanka noo le. Yiri sulu kaariŋ, niŋ i ye a siti i bala, i ye a siti i buloo to, ɲiŋ kuu kaari te i soto la. Ɲiŋ nee kaariŋ, niŋ i ye a tunka i ye a ke i buloo to, a si i tanka noo le. Wo bee mu baatiloo le ti. Sirikoo le mu, a maŋ beteyaa. Wolu mu kuu le ti mennu ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. I ɲanta wolu to jee, sirikoo siifaa siyaata. Shirkul asghar wal akbar, a bee le be jee. Shirkul akbar maŋ siyaa. I ka a fo le bari ɲiŋ fanaŋ ka Ala Taalaa moo tanka noo le, ɲiŋ fanaŋ ka moo tanka noo le. Meŋ tankarilaa mu Ala Taalaa dammaa le ti. Allahu huwa al-hafiz. Allahu hafizun alayk, wa ma anta alayhi bi wakil. Ala Taalaa dammaa le mu tankarilaa ti. Woto moo ɲanta i ye jikoo sembe Ala Taalaa dammaa ne la. Kuwo bee to, feŋ feŋ te ke noo la niŋ Ala maŋ laɲini. Moo te a ke noo la le fanaŋ niŋ Ala Taalaa maŋ laɲini. Meŋ kita i la fo ko Ala Taalaa doroŋ ne ye ɲiŋ ke, i ye a dii Mansoo la. I si a je, i si naa ke tawhid moo ti. Bari niŋ i maŋ wo ke, i ye a miira ko moolu le ye a ke, jinoolu le ye a ke, buwaalu le ye a ke, m maŋ a fo ko wolu maŋ soto, bari wolu bee la semboo be Ala Taalaa le bulu. Ala Taalaa le ka laɲini, laɲinita meŋ na wo si ke. Woto a dii Ala Taalaa la doroŋ, i ye feŋ bee bondi jee, i ye a dii Ala Taalaa dammaa la. I si ke Ala Taalaa ke. A soto maŋ diyaa. A ko, khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. A ye moo daa ka a bondi maniya kuntoo to. Janniŋ a be ke la maniya kuntoo ti, a be hadamadiŋo baloo le kono nuŋ. A keta yeloo ti. Janniŋ a be ke la yeloo ti, a bota muŋ ne to? Fiifeŋolu to. Moolu ka mennu domo. N ka baluu wo le la. Fo n ka baluu wo le la. Wo le ka ke yeloo ti. Wo yeloo, wo le ka ke maniyoo ti. Wo maniyoo, wo le ka ke yeli kunturoo ti kotenke. Niŋ a ke yeli kunturoo ti, a ye naa ke suubu kunturoo ti, a ye naa ke moo ti. والذي ذرأكم في الأرض وإليه. Wo le, haa, ate le ye ali daa bankoo ɲiŋ kaŋ, aduŋ bankoo ɲiŋ falinfeŋolu ka baluu wo le la, aduŋ ate wo falinfeŋolu le mu ka ntolu balundi, wo le mu yeloo ti, wo le mu maniyoo ti, wo le mu hadamadiŋo ti. Wo le ye a tinna, niŋ i ye korosiroo ke baake, i be a je la ko moolu mennu ka baluu ɲewolu la baake, a jamaa to i baloo ka ɲiiɲaa, i ka jaŋayaa, haaloo ka ɲiiɲaa. Moolu mennu ka baluu baake daafeŋ ŋaɲarankewolu la, comme seewolu niŋ wo tanoolu, feŋ ŋaɲarankemaalu, i daaɲaa ka manee le. I daaɲaa ka manee le baake. I ka baluu meŋ na, wo le ka ke yeloo ti. Wo yeloo, wo le mu maniyoo ti, wo le ka ke diŋo ti. Wo ye a tinna ko, Ala mu mansa baa le ti. Moo ɲanta baake ye alitolu la tentu. Nutfa. An-nutfa, wo le mu maniye kuntoo ti. Tili 40, a si tara ruhumoo kono. Wo tili 40o, niŋ a siita Ala si a yelemandi. A si a ke alaqa. Wo alaqa fanaŋ tili 40, a be alaqatiyaa la, yeli kunturoo, a si ke wo ti. Wo yeli kunturoo, niŋ a bota wo to tili 40, a si naa ke subu mudga. A si ke mudgatoo ti tili 40. A si naa suufoolu faliŋ. Niŋ a be suufoolu faliŋ na, Ala la, ثم يرسل إليه الملك. Ala la si naa malaayikoo kii a kaŋ. ويؤمر بأربع كلمات. A si a yaamari kuma naani safoo la. بكتب رزقه وأجله وعمله، شقي أو سعيد. A si a la harijeo safee, aniŋ a la harijeo, aniŋ a la baaroo, aniŋ a siyo, aniŋ a la baaroo be ke la meŋ ti. I si wo bee safee, wo tumoo a be kono kono. Suufoolu be faliŋ kaŋ wo tumoo, i si niyo feeyaa to. I si a je, konoo ka maa wo tumoo le. Ka a fo kari 4, wo le mu tili 100, tili 20. I si a je konoo ka maa, musoo faŋo si a loŋ konoo ka maa le saayiŋ. Wo tumoo moo ɲiŋ, a maŋ timma, bari a be daa kaŋ ne. Suufoo ka faliŋ ne domandiŋ domandiŋ. Tuloo ye nuu ne, daa, nuŋo, tuloo, i bee si nuu ne, bari wo tumoo i maŋ funti foloo. Niŋ konoo bota wo tumoo, i ka moo je le a ka munta feɲendiŋo le baa la, ka munta basoo. الله أكبر. جل الله. La kallankeyata. Niŋ i ye moo je wo tumoo, i te a loŋ na fo moo lem, fo musu lem, fo kee, i te a loŋ na wo tumoo daaɲaa maŋ timma foloo. خلق الإنسان من نطفة، من نطفة. Wo le koolaa niŋ a timmata, kari 9, waraŋ fo kari 10, waraŋ fo meŋ dasata wo la, tuma doo i si a je a si wuluu. Niŋ a wuluuta, niŋ a be wuluu la, kaawakuu baa be jee. Wo nutfatoo funtindi dulaa, kaawakuu baa le be jee. Moo ka tara ɲooriŋ a baamaa konoo kono le. A ka i niŋ je a wutubara fuloo le teema. A ye a bulu fuloo taa, a ye a siŋo muta a la, a ye a kuŋo bula a wutubara fuloo teema. A be siiriŋ a baamaa kono, a ɲaa be tilindi a baamaa koo la. A koo be tilindi a baamaa ɲaa be tilindi a, ate ye a koo dii wo to la. Niŋ a be naa, a tula laɲinta, ko a be funti la luŋ meŋ, wo luŋ a be yelema la le, kuŋo be taa duuma le, siŋo ye taa santo, a ye naa funti. Ali ye ɲombu ɲombu, a ye bula ɲoo kono, a ye funtindi naŋ. Ite maŋ feŋ feŋ noo wo to, i baa maŋ feŋ noo jee, i faa maŋ feŋ noo jee, Allah subhanahu wa ta'ala mansa le ka i funtindi. Niŋ i funtita, جل جلاله وعز كماله. I funtita ɲaameŋ doroŋ, i be tisoo la. Foɲo be noo maa la, a si tisoo. Moolu bee si jele, i si a fo a wuluuta le, a wuluuta le, alhamdulillah, alhamdulillah. Moolu si jele. Wo tumoo i si a je a te kumboo le. A te ka kumboo le. A ka muŋ ne kumboo? A ye feŋ ne kalamuta a faŋ to, a namanaŋ meŋ je konoo kono. Konoo kono fanta a fee duniyaa ti. Konoo kono le fanta denaanoo fee duniyaa ti. A be daameŋ to, kandi buka a muta jee, sumayaa buka a muta jee, aduŋ a ka baluu jee le, a ka niidiyaa soto jee le. Ala ko niŋ Ala be a funtindi la luŋ meŋ, a ke dookuwo le ti ko, a buka lafi soŋ na ko. Ka yelema ka taa duuma, a buka soŋ. Funti dulaa niŋ a la jeeyoo fee, a buka soŋ funti la. Ala la maakoyiroo, a la deemaaroo, a la rahma, a la shafaqa, wo le ka denaanoo funtindi. Niŋ a funtita foɲoo ye a maa, a si a baloo jani. Kaatu a be dembu foɲoo te wo ɲaama. Yassarahu, summa sabila yassarahu, summa amatahu fa aqbarahu. I si a je, a baloo si a jani, a si kumboo. Niŋ a kumboota, i ye jiyo maa a la, i ye a kuu, i ye a baloo fita, i ye a kuu, i ye sunjoo duŋ a daa kono, a si wo sabari. Wa hadaynahu najdayni. Hakkili te a la ɲaa wo ɲaa a buka i je, bari wa hadaynahu najdayni. Sila fuloo taa, ŋa a londindi wo la, ŋa a kandandi wo la, a ka wo loŋ. Sunji fuloo suusuwo, a ye wo loŋ ne moo doo buka a fo a ye suusu. N ko buka kuma wo ye. Bari niŋ i ye a ke a daa kono, saayiŋ a be a sabari. Wa hadaynahu najdayni. Nte ŋa a kanda sunji fuloo suusuwo la. Yoo, kabiriŋ ŋa a ke wo ɲaama, ŋa a funtindi, a ye naa taa keebaayaa, hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana. Fo a ye futa a la koleyaa meŋ wo tumoo ma, sanji 40 sii, a ye naa muruti Ala Taalaa ma. A ye naa muruti Ala Taalaa ma. A ye a faŋ je ko semboo le be a la, noo le be a ye. Kaŋ ne be ate fanaŋ fee. A ka meŋ fo ko Ala Taalaa la kaŋo kaŋ. Niŋ i ko Ala ko teŋ, a si a fo nte ko teŋ ne. Nte ko teŋ ne. Ala la kumoo a buka wo moyi. Fa idha huwa khasimun mubin. Hadamadiŋo keta sonkaɲoo ti, meŋ na sonkaɲoo ye a lenkenemaata. Wal an'ama, Ala Taalaa ko neema beyaŋolu. Silaŋ, hadamadiŋo la kuuɲaa, a bota wo kono, a ye ko neema beyaŋolu. Khalaqaha, Ala Taalaa le wolu fanaŋ daa de. A ye wo daa ntolu ye de. Khalaqaha lakum. A ko a ye a daa ntolu ye, ibnu Adam, a ye a daa ntolu ye. Walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Meŋ be bankoo kaŋ, Ala ko a bee daa ntolu le ye. Bari asloo meŋ ti, wo le mu ibahiyya, a bee le daata. A bee daa ntolu le ye. Bari a ye feŋ ne soto jee, a ye meŋ bondi jee, a ko kana ɲiŋ ke, kana ɲiŋ ke, kana ɲiŋ ke. Comme sewo niŋ a ɲoŋ. Sewo, doloo, wo siifaalu meŋ a ko n kana i domo. Ate le ye i daŋ n ye, bari a ko ŋa wolu tu jee, n kana i maa. Meŋ be jee, Ala faŋo le ye wo loŋ, subhanahu wa ta'ala, aduŋ tooroo lammaa le be jee. Kaatu meŋ ka ɲiŋ kuwolu ke meŋ ye a loŋ ko Ala ko ŋa i tu jee, a maarii lammaa tooroo ka naa funti kenemaa to le. Mennu ka sewoolu domo, i labaŋ ka labaŋ ɲaameŋ, i siŋolu la kitimboŋo ka siyaa jee baake. Kaatu tumbulu lelu be hadamadiŋo, sewo bala, wo daafeŋolu ka tara baluuriŋ, niŋ i ye a domo, niŋ i ye a tabi, i be a tabi le fo jii la degree ye futa tembe doo to, wo le koolaa i ka naa faa, niŋ wo nte a buka faa noo. Doolu ko i ka a faa jamaa ka faŋo ka baluu wo. A ka baluu wo ɲaama. I ka a je ko niŋ i ka a domo, a ka baluu i baloo kono le. Docteur faŋo se wo kuwo sabatindi le, wo be sabatiriŋ wo le ɲaama. Wa alaykum salam. Yoo, doloo niŋ i ka wo miŋ, a ka meŋ ke i la, kene baatu moolu bee ɲaa ka meŋ je, wo le mu a ka i la hakkiloolu tiɲaa. Niŋ a ye i la hakkiloo tiɲaa, ite maŋ ke moo ti koteke. Hani i diŋo, i si boyi a kaŋ i ye kuu ke, i maŋ ɲaŋ na meŋ ke la. I si moo faa, i maŋ ɲaŋ na a faa la. I si moo neŋ, i maŋ ɲaŋ na a neŋ na. Kureŋ tambita wo le baŋ? Inna fil jasadi mudgha. Kiilaa ye meŋ fo. Idha salahat, salaha al-jasadu kullu. Wa idha fasadat, fasada al-jasadu kullu. Ala wa hiya al-qalbu. Niŋ wo bota moo bala, kureŋ ne jawaata wo ti baŋ? Wo koolaa ka naa kureŋ doolu le fanaŋ ke. A maarii la hanjar, kankoroo ɲiŋ, niŋ a meeta, wo le kuuraŋo soto. A ka daawul hanjariya, a ka wo le ke. Kankoro kuuraŋo, a ka wo le dii moo la meŋ ka a miŋ baake. Labaŋo, i si a je a diyaamu kaŋo faŋo ka naa yelema le. Diyaamu kaŋo faŋo ka bo a ɲaama le. Feŋ maŋ a saabu fo doloo. A maŋ beteyaa. Ala Taalaa ko moolu feŋ feŋ bula, mantooroo le be jee. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye feŋ feŋ haramuyandi ntolu ma, a loŋ ko tooroo le be ntolu ye jee. A ye feŋ feŋ fanaŋ daandi n ye, nafaa le be n ye jee de. Woto, a be wo le ɲaama, wal an'ama khalaqaha lakum. Fiha dif'un, a ko jaaraŋ be ali ye jee. Beyaŋolu, n ka n jaayi le ko. Beyaŋo tiyo maŋ jaŋ fo, bari moolu ka wo kuntu le, i ka a daa, ko n ka kotondoo daa faanoo ti ɲaameŋ, i ka a ke tirilisoolu ti, i ka a ke kosoolu ti, koso faanoolu, i ka jaaraŋo le mu. Jaaraŋo le mu de. Ɲiŋ koso faani baalu meŋ i ka ali ke je teŋ. Beyaŋ tiyolu le mu, ɲonkomoo tiyo, saajiyo tiyo, walla wo saaji siifaalu maŋ soto ntolu la jaŋ, bari wolu le be keeriŋ. Lakum fiha dif'un wa manafi'u. Nafaa le fanaŋ be ali ye jee de. Wa minha ta'kulun. Doolu be tiyo meŋ ye a loŋ ali ka i domo le. N maŋ meŋ domo, wo to n ka sali a koo to le. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. Ali ye, ويخلق ما لا تعلمون. Ali Ala ye wo daŋ n ye, fo n si ka sele koto. الخيل والبغال. Suwo, aniŋ baaloolu, aniŋ faloolu, a ko n si ka sele wolu koto. N na jankuraŋo le fanaŋ mu. N si dookuwo ke a la. ومنها تأكلون, doolu bi jee meŋ ka wolu domo le. Wo le mu ninsoolu ti, aniŋ ɲonkomoolu, baalu niŋ saajiyolu. Lan'aamoolu le mu. Ali Ala ye wolu daŋ ntolu le ti. ولكم فيها جمال. Jankuraŋ baalu ye jee, ɲiiɲaa baalu ye wolu to le. حين تريحون, waati meŋ ali be funti la ka naa, ali bi naa ali la koorewo to. Niŋ ninsi kantala koorewo, jawdoo bi naa, kankaŋo wulita, turaalu be bumbuŋ na. A ka seewoo le, i si a je be ŋaaɲa la, a seewoota, sondomoo seewoota. وحين تسرحون, aniŋ waati meŋ ali bi taa kanta la fanaŋ. Niŋ i wulita i bi taa, wolu haa tiloo kandita. Turaalu bankoo pidala i be wuuri la. Kabiriŋ bankoo kono a be wuuri, saayiŋ ninsi tiyo a kontaanita, a be seewoo la. Ali ye wo bee daŋ ntolu ye muŋ ne kamma? Puru n si ali la mansayaa je, ŋa a loŋ ko a ye neemoo le ke n ye. Bari wo bee koolaa, kuu doo le be jee, meŋ bi naa ke la, wo le mu saayaa ti, wo saayaa kooma, muŋ ne be jee, kiitiyo kaŋ kontiboo wo neemoolu bee la. Yoo, وتحمل أثقالكم, si ali la dunoolu fanaŋ dundi, a si ali la dunoolu fanaŋ dundi ali ye. Ali te meŋ dundi la noo. Moo doo i ka a fo a ye ko Ubay bun Khalaf al-Jumahi. Ubay bun Khalaf, naafikoo le. Naata kiilaa kaŋ صلى الله عليه وسلم, aniŋ kulu kotoo baa meŋ buwuta. Ko kiilaa ye ko, يا محمد، أترى الله تعالى أن يحيي هذه؟ I ye Ali Ala je ko a si ɲiŋ balundi noo baŋ, ka ɲiŋ kendeyandi koteke, ɲiŋ kulu kotoo? أتظن أن الله يحيي هذا بعد ما قد رم؟ Ɲiŋ kuloo meŋ bubuta, fo a bubuta, a maŋ ke feŋ ti, Ali Ala si ɲiŋ ke noo feŋ ti koteke baŋ ka a balundi? Wo tumoo la Ali Ala ye ɲiŋ aayoo jindi. الله أكبر. Wo le sababu nuzuloo ti, haa de. وتحمل أثقالكم, kodi? I ka ali la dunoolu, ali la feŋ kuliŋolu meŋ ali maŋ i dundi noo ali semboo la. Ɲiŋ beeyaŋolu le ka a dundi ali ye. Ɲonkumoolu niŋ suwolu niŋ faloolu, wolu le ka a dundi ali ye. إلى بلد, ka taa dinkiraa kaŋ, لم تكونوا بالغيه, ali maŋ ke noo futilaa ti daameŋ, إلا بشق الأنفس, fo niŋ toora baa la, niŋ bataa baa la. Daameŋ i te futa noo la jee, fo bataa baa la. إن الله، إن ربكم لرءوف رحيم. Ali Maarii mu hinante baa le ti, neemalaa baa. الله سبحانه وتعالى رءوف، عظيم الرأفة بكم وعظيم الإنعام عليكم. Balafaa niŋ a la hinaa warata ali kaŋ baake, ate Mansa Tallaa. I ye a muta Umar ibn al-Khattab رضي الله تعالى عنه, ko kiilaa ɲimmaa صلى الله عليه وسلم, a la gazwatoolu doolu to, wo le mu a la keloolu doolu to. فبينما هم يسيرون, waati meŋ i bi taa, إذ أخذوا فرخ طائر, i ye kunu diŋo muta. Haa, wo le mu kunoo diŋo ti, i ye a muta. A boyita ɲaŋolu kono, waraŋ fo i ye a muta, kunu diŋo le mu. فأقبل أحد أبويه. Ɲiŋ kunoo wululaa fuloo doo kiliŋ ye ɲiŋ moolu waliŋ mennu ye diŋo muta. حتى سقط في أيدي الذين أخذوا الفرخ. Fo a ɲiŋ wululaa faŋo meŋ, fo a baa leŋ, fo a faa leŋ, naata naa bula moolu buloo kono mennu ye a diŋo faŋo muta. فقال عليه السلام, kisoo niŋ neemoo be kiilaa kaŋ, a la moolu ye ko, عليه الصلاة والسلام, ndeysaan. Fo i ye ko, ألا تعجبون لهذا الطير؟ Ali maŋ kawandi ɲiŋ kunundiŋo la kuwo to baŋ? أخذ فرخه, i ye a diŋo le muta. فأقبل حتى سقط في أيديكم. A ɲaa tiliŋ ali la, a ye ali attaque, fo ali ye ate faŋo muta. والله, a ko, والله لله أرحم بعباده من هذا الطائر بفرخه. Ala Tallaa le balafaa siyaata joŋolu kaŋ, a la joŋolu kaŋ ka tambi ɲiŋ kunoo la meŋ ye a loŋ ko a be a diŋo bondi feeroo to. Ala Tallaa la balafaa tambita joŋolu kaŋ ka tambi ɲiŋ kunoo la. A keta le. واعلم أن الله تعالى من على عباده بخلق الإبل والبقر. A ko i si ɲiŋ loŋ ko Ala Taala subhanahu wa ta'ala, a neemata daafeŋolu ma le, ka daaroo ke ɲiŋ ɲonkomoolu la aniŋ ninsoolu, والغنم والمعز, aniŋ baalu niŋ saajiyolu. وقد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم إبل. Ɲonkomoo, kiilaa faŋo ɲonkomoo soto le ko. يركبها, a ka sele wo ɲonkomoo koto le. وهي الناقة القصواء, ka a fo le ko qaswa, ali ɲonkomoo ka a fo a ye qaswa. أي المشقوقة الأذن, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye meŋ tuloo fara. Wo kotoo mu wo le ti. Ɲiŋ buka taa. قال بعضهم, doolu ko, وهذه ألقاب ولم يكن بتلك شيء من ذلك. Doolu ko, wolu mu toolu le ti doroŋ i ye i bula daafeŋolu kaŋ ne, minnu kiilaa seleŋ kaŋ feŋolu ti, bari i maŋ tara wo ɲaama. Tulu fara ti jee. Bari i ye a fo a ye ko qaswa doroŋ, bari a maŋ ke a tuloo le farata. Bari a kotoo meŋ ti, wo le mu tulu faraliŋo ti. Adba fanaŋ be jee, fanaŋ mu a la ɲonkomoolu ti, وهي التي كانت لا تسبق, wo le ɲonkomoo ti nuŋ mennu buka meŋ daŋ noo. Ɲonkomoo buka daŋ noo boroo la. Haa, a la wo ɲonkomoo ka a fo a ye adba. Haa, wo fanaŋ mu ɲonkomo borilaa baalu ti. Luŋ kiliŋ moo doo ye a saabaŋ, moo doo ye ɲonkomoo borindi, fo a ye wo ɲonkomoo daŋ. Wo kuyaata misilimoolu ye baake. Haa, kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, a ko, إن حقا على الله ألا يرفع شيئا من الدنيا إلا وضعه. A ko Ala Taala subhanahu wa ta'ala, hakkoo le mu Ala Taala kaŋ, feŋ feŋ niŋ a ye sikandi santo fo duniyaa bee ɲaa ye je, a be i jindi la. Fo a ye i jindi doroŋ. Wo le mu ɲonkomoo ti, هي التي لم تأكل بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم تشرب حتى ماتت. Biriŋ kiilaa beleta, wo ɲonkomoo maŋ miŋ, a maŋ domoroo ke fo ate faŋo faata. Biriŋ kiilaa beleta, adba, a maŋ soŋ domoroo ke la, a maŋ soŋ ne miŋ na, fo kiilaa faŋo beleta, fo ate faŋo faata. Biriŋ kiilaa beleta. Kabiriŋ a beleta? Kabiriŋ kiilaa banta, ɲonkomoo ye sunoo muta. Adba, a maŋ miŋ, a maŋ domoroo ke fo a faŋo faata. Allahu akbar. Haa, ɲiŋ jiibee. وجاء أن ابنته فاطمة رضي الله تعالى عنها تحشر عليها. I ye a fo ko يوم القيامة, i ko Fatimatu Zahra, a be sali la wo ɲonkomoo le koto. Haa. Ala maa le ndeema. والخيل, Ala Taala ko aniŋ suwolu, daramoolu, والبغال, aniŋ bahaloolu, والحمير, aniŋ faloolu, لتركبوها, fo ali si kali sele wolu koto. I ka domo le nuŋ de. Bari Ala Taala naata naa ɲiŋ aayoo jindi kiilaa kaŋ ne ko, i si a bula Khaybar keloo to, a ye a tara le ko misilimoolu ye suwolu faa, i ye faloolu faa, i ye jonki, i be domo la. A karoo le be jonkiriŋ, i maŋ i domo foloo faŋ, i be faji la taa to. Ala ye ɲiŋ aayoo jindi. I ye a bee boŋ, i ye a bee boŋ. I maŋ a domo. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. I ye a bee boŋ, i maŋ a domo koteŋ. Wolu laata Ala la. Wolu laata Ala la. Ala Taala ko a ka feŋ daa wolu koolaa ali maŋ meŋ loŋ. A la suwolu fanaŋ be jee le, mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ too be jee. A la faloo fanaŋ be jee, Murtajiz mu a la suwolu ti, Al Murtajiz. Murtajiz. Al Murtajiz, naam. A be kiilaa suwolu le kono, i ka a fo a ye ko Al Murtajiz. A kuma, a ka rajzoo le ke, niŋ a be kuma la. A kumakaŋo ka jarajara le, a ka jarajara, a ka ra'a, tar'id. A kumakaŋo ka jarajara le. I ka a fo a ye ko Al Murtajiz. Wo tuma suu woorowula le be a bulu. Al Kasbu be jee. Al Murtajiz be jee. Lahif, wo fanaŋ be jee. Al Ward be jee. Yoo, a la faloolu fanaŋ be jee, mennu ye a loŋ ko i kontonkoo mu Ya'fur le ti. Ya'fur mu kiilaa la faloo le. Ya'fur, a ye a soto Haybara le. Bari fali le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be baluuriŋ kiilaa bulu waati meŋ na, a ko itolu la siloo, nabiyomoo 60 le selita i kooto. Ya'fur. Ala ye itolu daa puru nabiyomoolu ka seli i kooto. A ko itolu la siloo to, kabiriŋ baaba Adama la, nabiyomoo 60 wolu selita itolu kooto. 60 himaran. وكان تكلم فقال, a diyaamuta. A ko اسمي زياد بن شهاب. A ye wo fo kiilaa ye. وكان في آبائي 60 حمارا كلهم ركبهم نبي، وأنت نبي الله فلا يركبني أحد بعدك. A ko a ye ko ite mu nabiyomoo le ti, nabiyomoo 60, wolu selita m mamoolu kaŋ. Ala ye ntolu daa wo ɲaama le. Ite mu nabiyomoo le ti, i be seli la n kooto, ite fanaŋ koolaa moo te seli la nte kooto koteŋ. فلما توفي رسول الله، biriŋ kiilaa belita, صلى الله عليه وسلم، ألقى الحمار نفسه في بئر. Faloo ye a faŋ fayi koloŋo kono, biriŋ kiilaa faata. Boli naa faata. A ye a faŋ fayi koloŋo kono, a faata. جزعا على رسول الله. A la kijatoo kamma la kiilaa la. الله أكبر. وكان النبي صلى الله عليه وسلم كان يرسله إذا كان له حاجة إلى أحد من أصحابه. A ka ɲiŋ faloo kiyaa, ka a kii a la saahiboolu kaŋ, niŋ a ye haaju soto moo bala. Nabi, a la saahiboo kiliŋ bala. A si a fo Ya'fur ye, Ya'fur, taa ɲiŋ kumandi n ɲe, kaari kumandi n ɲe naa. Ya'fur si taama fo i la bundaa la, a ye a kuŋo taa i la bundaa junku, a ye muru. I si a loŋ ko kiilaa la faloo le ɲiŋ ti, a ka nte le kumandi. A si naa. Wo le mu Ya'fur ti. ولله الحمد في السماوات والأرض. إكراما لرسول الله. Ɲiŋ maŋ ke, haa. والله، والله. إكراما له. إكراما له. الله أكبر. Ala Muhammad صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. وعلى الله، bari a be Ala Taalaa ma, قصد السبيل، siloo kerekereliŋo, taa, wo be Ala Taalaa le bulu. ومنها جائر، bari doolu be wo beeyaŋolu to, i ka jenke le. Doolu ka jarinteyaa, i ka i baŋ. Ala ye i daa meŋ kamma, لتركبوها, kodi, doolu buka soŋ moo ye seli i kooto. A be moolu fanaŋ to wo le ɲaama, moolu fanaŋ faŋo jaata wo le ɲaama. Ala ye n daa ko ŋa soŋ a ma. Doolu bananta. Beeyaŋolu fanaŋ a ye i daa n ɲe muŋ ne kamma, n ka seli i kooto, feŋ kaŋ feŋolu, n ka seli i kooto, n ka i dookundi. Doolu ka i baŋ ne, ومنها جائر. Doolu bi jee, wolu jenketa le de. Wolu maŋ soŋ. ولو شاء، a ko niŋ a diyaata ate Ala Taalaa ye nuŋ, لهداكم أجمعين. A banta ali kanda, ali bee a si soŋ naati. Bari moolu faŋo kono doolu bi jee maŋ soŋ Ala ma. I ye i baŋ ne. Bari ومنها جائر ɲiŋ fo a daata ɲe ka i buutee baa? Haa, ko niŋ a balanta i be a buutee la ko. Niŋ a balanta a maŋ soŋ na dookuwo ke la, a nafaa mu wo dammaa le ti. A nafaa mu wo dammaa le ti. Bari i si a buutee, buutee la meŋ te a faa la. Niŋ i ye a buutee, niŋ a meta a be a ke la le. Wo le ye a tinna hadamadiŋo niŋ i maŋ soŋ Ala ma, a be i buutee la le. Haa ko, ate le taa mu i ti. A ye i dookuu, a ye i daa. A ye meŋ fo i ye ko i te a ke la, kabiriŋ i maŋ a ke, a be i police la le. A be i yankankati la le. Wo le ye a tinna beeyaŋ fanaŋ niŋ a be i bulu, i ɲanta i hinaa la, bari a la hakkoo le be i kaŋ. A la hakkoo be i kaŋ. I si a domorindi, i ye a mindi, i ye a kuu, a ka lafi kuwo la le. I ye a kuu noo koloŋ jii la baŋ, i ye a kuu noo baa kono baŋ, donc i si a kuu, kaatu ate suwo mankuto mu wo ti le. Niŋ i maŋ a kuu doroŋ a te beteyaa noo la. A maŋ lafi noo la. Ala ye suwo daa niŋ sanoo le la, sanoo fo i ye a kuu, niŋ i ko a ye ɲiiɲaa. Sanoo de. Sanoo, haa. A taboo niŋ sanoo taboo mu kiliŋo ti. Sanoo niŋ i maŋ a kuu, a ka ke ɲaadii? A ka manee le, a ka wulee. I ka a je fo i si a kuu, fo i si a kuu, kodi foroo, kodi foroo, kodi foroo. Fo i si a kuu, a ye seneyaa, niŋ i maŋ a kuu, a buka ɲiiɲaa. A taboo mu wo le ti. Bari niŋ a maŋ soŋ dookuwo ke la, i ɲanta le ka a buutee. هو الذي، Alla Mansoo ti, أنزل من السماء ماء، a ye jii jindi ka a bondi saŋo santo. فكل ما أظلك فهو سماء. Feŋ feŋ niŋ a be i kunto santo, samaa le mu a bee ti. Kaatu samaa, jiyo ka bo naŋ daameŋ, a maŋ ke ka bo naŋ saŋo le kono santo. Laa, minaayoo le meŋ ye a loŋ ko Ala ye a daa. Wo minaayoo, wo le ka jiyo bondi naŋ. Bari فهو سماء, saŋo le. A ka bo naŋ ɲaameŋ to. Hani, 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 hani. Bari Ala ye baa daa le, wo santabuloo kono, wo baa feŋo bee be jee le. I maŋ a je fuloolu ka joloŋ naŋ tumoo doo. Beroo ka joloŋ naŋ tumoo doo. A bee be santabuloo kono. Allahu subhanahu wa ta'ala ye wo daa, a be ntolu niŋ saŋo teema le. Niŋ a wulindi a findi, i si a je niŋ sanjiyo keta, a keta, a keta, saayiŋ furoolu ka joloŋ. Nte ɲaa wo je. Samberoo ka naa ka feteŋ. Wo beroo ka bo miŋ? A ka bo santabuloo kono. Ra'd, a ka bo naŋ wo le kono, a ka naa. Moo maŋ wo daŋo bondi, moo maŋ a loŋ muŋ ne wo ti. Ala faŋo la kuwolu le mu wolu ti. ماء لكم منه شراب. وهو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب. Miŋ feŋ baalu ye wo sanjiyo to. ومنه شراب، ومنه شجر فيه تسيمون. Yiroolu be jee, mennu ye a loŋ ko, ali ka ali la beeyaŋolu kanta wo le la, i ka i domo. تسيمون. ينبت لكم به الزرع. Wo jiyo, a ka ɲoo falindi ali ye wo le la. Aniŋ maanoolu, aniŋ kintoolu, a ka i bee falindi muŋ ne la, wo jiyo. والزيتون, aniŋ zaytuun yiroo, a ka i bee falindi wo jiyo la de. والنخيل, aniŋ tamarewolu. والأعناب, aniŋ inaboolu. ومن كل الثمرات, aniŋ yiridiŋo siifaa bee, jiyo le ka a faliŋ. Jumaa le falinta, jiyo maŋ a faliŋ? Wo te ke la noo. A te ke la noo. Fo i ye a jiiboŋ baa jiyo la, waraŋ fo i ye a jiiboŋ sanji jiyo la, waraŋ banku kono jiyo, bari fo jiyo le ka jee. وجعلنا من الماء كل شيء حي. Ŋa a ke jiyo to, ka feŋo balundi a la. Hani hadamadiŋo, jiyo le ye a balundi. Niŋ jiyo te i baloo kono, i be faa la le. A ye dara jiyo le la. Dara jiyo le la. خلق كل دابة من ماء. خلق كل دابة من ماء. Woto wo dammaa ka yanda de. Ko niŋ i ye duniyaa sumaŋ, a la siyaa ka sii dulaa naani ti, saboo bee mu jiyo. Haa, haa. Tintoo mu. A la suruto, haa. Kiliŋo dammaa le tintoo. Haa, tintoo, ɲintoo bee mu jiyo le ti. A wo bee mu jiyo dammaa le ti. Yoo. ومن كل الثمرات, aniŋ yiridiŋolu siifaa bee. A be ka fendi wo sanji yirolu mennu faliŋ, i dinta, ali ka doo wo le domo. إن في ذلك, Ala ko a tarata wo to, لآية, kawandi baa be jee, لقوم يتفكرون, moolu ye mennu ka i miira, i ka i simma. Miiroo beteyaata de. وسخر لكم, a ye kaayandiroo ke ali ye, الليل والنهار, suutoo niŋ tiloo, Ala ta'ala ye i daa, a ye i kaayaŋ n ye, i be ɲoo joosoyi la. Almalawaani. Ɲoo joosoyilaa fuloo. Doo bi taa, doo bi naa. Ɲiŋ doo be koyiriŋ, a si koyindiroo ke, ɲiŋ doo si findiroo ke. Diboo si naa, ɲiŋ doo koyoo si naa. والقمر، والشمس, aniŋ tiloo, والقمر, aniŋ karoo. والنجوم, aniŋ looloolu, مسخرات, wolu be kaayaariŋ, بأمره, Alla yaamaroo koto doroŋ. I be sondiŋ Alla yaamaroo la, i be kaayaariŋ wo le la. إن في ذلك لآيات, Ala ko kawandi baa be jee, لقوم يعقلون, moolu ye mennu ye a loŋ ko i ka hakilimaayaa. Kawandi baa be wo to de. Suutoo niŋ tiloo, i be ɲoo joosoyi la. Suutoo ka taa minto niŋ tiloo naata. Tiloo ka taa minto niŋ suutoo naata. Londi dunkewolu ko, i ko العلم, i ko قال أهل العلم: العقل جوهر مضيء خلقه الله في الدماغ وجعل نوره في القلب، يدرك الغائبات بالوسائط والمحسوسات بالمشاهدة، وهو للقلب بمنزلة الروح للجسد، فكل قلب لا عقل له فهو ميت، وهو بمنزلة قلب البهائم. وسئل النبي صلى الله عليه وسلم: من أحسن الناس عقلا؟ قال: المسارع إلى مرضاة الله تعالى، والمجتنب عن محارم الله تعالى. قالوا: أخف حلما من العصفور؟ قال حسان بن ثابت الأنصاري رضي الله تعالى عنه: لا بأس بالقوم من طول ومن عظم، جسم البغال وأحلام العصافير. A ko londi dunkewolu ko, i ko العلم، العقل الجوهري مضيء. I ko londoo le mu hakkiloo ti meŋ sanumaa mu, a be noorariŋ, a be koyiriŋ. Londoo. خلقه الله في الدماغ. Ala ye a daa, a ye a ke kunkeŋolu to. العلم في الدماغ. والحياء في الوجه. Ala ta'ala ye londoo ke kunkeŋo le kono. A ye maloo ke miŋ to? Ɲaadaa to. Niŋ moo malata ka kuŋo le ɲiŋ. وجعل نوره في القلب. A ye londoo nooroo ke sondomoo to. Qalb. A ko, فكل قلب لا عقل له فهو ميت. Sondome wo sondome, niŋ hakkiloo te jee, furee wo le mu a ti de. وهو بمنزلة قلب البهائم. A si munta ko beeyaŋolu la hakkiloo, sondomoo be ɲaamiŋ. I ye kiilaa ɲininkaa, alayhi salatu wassalam, i ye a ɲininkaa, jumaa le moolu be hakkilimaa ti, meŋ na hakkiloo ɲiiɲaata moolu bee ti? قال, a ko i ko المسارع إلى مرضاة الله. Meŋ ka koronto, ka ɲoo saabaŋo ke, ka taa Ala Taala duɲa kuwolu kewo kaŋ. Meŋ ka i tariyaa ka taa Ala Taala duɲa kuwolu kewo kaŋ, wo le hakkiloo warata moolu bee ti, wo le hakkiloo fanaŋ ɲiiɲaata moolu bee ti. والمجتنب عن محارم الله. Meŋ ye a faŋ jamfandi Ala haramu kuwolu la, تعالى, Mansa Kalanke. A ko, أخف حلما من العصافير. Hasan bun Sabit le suuku wo la. A ko, لا بأس بالقوم من طول ومن عظم. A ko, tana te moolu la, tana te i la, hani i si jaŋayaa, hani i si wara ɲaa wo ɲaa. جسم البغال, i ye wara ko baaloolu fatee be ɲaamiŋ. وأحلام العصافير, bari hakkiloo ka munta ko kunindiŋo hakkiloo. So, kunindiŋo. وهو الذي، وما ذرأ لكم، kodi. نعم، وسخر، والنجوم مسخرات. وسخر لكم الليل. والنهار. وما ذرأ لكم، نعم. وما ذرأ لكم لهم. وما ذرأ لكم، aniŋ Ala Taala ye meŋ daa ali ye. في الأرض, bankoo to, مختلفا ألوانه, meŋ noonoo be ɲoo waaliriŋ, noonoolu maŋ kiliŋyaa, domofeŋolu to, falinfeŋolu to. إن في ذلك لآية, Ala ko kewandi baa be wo to, لقوم يذكرون, moolu ye mennu ye a loŋ ko i ka i miira, i ka i simma. وهو الذي, Alla le Mansoo ti, سخر البحر, ate le ye baa kaayaa. لتأكلوا منه لحما طريا. Fo ali si domoroo ke baa to, suboo la meŋ ye a loŋ ko a be kereyaariŋ ne, subu fooyaariŋ wo le mu. طري. A maŋ bambaŋ, a be fooyaariŋ ne, ɲe suboo. Wo le mu ɲewo ti. لحما طريا. تستخرجوا منه حلية. Ali ka funtindiri ke baa ɲiŋ kono ɲaroolu la. Ɲaroolu, luuluwo ka funti baa kono le. تلبسونها, ali ka wo ɲaroolu siti, ali ka i duŋ. وترى الفلك مواخر فيه, ka kulumbaalu je, i be taama kuu la wo jiibaliŋolu kaŋ. لتبتغوا من فضله, fo ali si ɲinindiri ke Alla fisamantiyaa neemoo la, ولعلكم تشكرون, doobaa to fo ali si Alla Taala neemoo jayi. Janniŋ i ka wo loŋ, i si taa Banjul pooroo to. I si kulumbaa je meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a jiibee a si kawaa, a warata konkoo ti. A be looriŋ jiyo kaŋ, a be taama la jiyo kaŋ. Hadamadiŋo duŋ meŋ be dooyaariŋ, wo le ka wo taamandi. Hakkiloo la, ka a taamandi hakkiloo le la. Ka a taamandi londoo le la. Londoo niŋ hakkiloo buka taa, i buka fo noo ɲoo koo. Hakkiloo aniŋ londoo aniŋ maloo, Ala Taala ye Adama buuɲaa ɲiŋ feŋ saba le la. Ɲiŋ feŋ saboo, biriŋ Ala ye Adama daa, a ye a buuɲaa ɲiŋ feŋ saboo le la. Londoo miraŋo, hakkiloo miraŋo, maloo miraŋo. A ko Jibrila ko, saabu Adama ye ko, a si kiliŋ tomboŋ ɲiŋ feŋolu kono. Adama naata, biriŋ Jibril ko a ye ko kiliŋ tomboŋ ɲiŋ kono buuɲaa miraŋo. تحفة لك. Ɲiŋ mu i ye buuɲaa miraŋo ti, luŋ taŋ buuɲaa kiliŋo le mu ɲiŋ. Ala ko n si i buuɲaa ɲiŋ. Si kiliŋ tomboŋ ɲiŋ. A ye a jiibee, a ye a jiibee, a ye a jiibee, a hakkiloo taa. A hakkiloo taa. Haa? Jibril ko i hakkiloo taa, a ko a ye ko haa. Ɲiŋ londoo aniŋ maroo ko Jibril ye ko, haa, bari kabiriŋ Ala Taala ye ntolu daa عالم الأرواح, ntolu saboo ka tara ɲoo kaŋ, n buka bo ɲoo kaŋ de. Niŋ kiliŋ be daameŋ, moo bee ka taa jee le. Ala ko a ye ko a tooɲaa le, i bula i ye taa ɲoo kaŋ. Hakkiloo be moo meŋ na, wo le ka londoo soto. Hakkili te meŋ na, a buka londi soto noo. I diŋ hakkilintaŋo, niŋ i ye a ke londi ɲinoo, a te londi soto la. Hakkiloo le ka londoo tunkaŋ. العقل في الرأس. العلم في الرأس. Yoo. لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Kodi? Fo ali si ɲindiri ke ali la fisamanteyaa la, fo ali batu, fo ali si a taamasoo la neemoo je a ye. Wa alqa, ali ye fayiroo ke. Wa alqa, ali ye fayiri ke, fil ardi, bankoo to, rawasiya, bere konkoolu la, mennu ka a sabatindi. Rawasi, rasiya mu sabatindirilaŋo ti. Wo bere konkoolu, wolu le ye bankoo sabatindi. A kuliyaata. Kaatu bankoo ɲiŋ be laariŋ jiyo le kaŋ. Nuun le kaŋ, nuun be laariŋ jiyo le kaŋ. Niŋ nuun mamanta, kitaaboolu ko niŋ nuun mamanta, wo le ka bankoo zilzal, wo le ka a saabu. Nuun mu muŋ ne ti, ɲewo? Ɲewo le mu. Nuun. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ذا النون, ɲee dunkee. Jumaa? Yunus bun Matta. Haa, ɲewo le mu. Bankoo ɲiŋ be laariŋ wo le kaŋ, a fanaŋ be laariŋ jiyo le kaŋ. Wo jii baa meŋ be duuma, wo le mu baa baa ti meŋ moo maŋ a dandulaa loŋ, Allah subhanahu wa taala dammaa le wo dandulaa loŋ. Niŋ ɲewo ɲiŋ mamanta, wo le ka zilzaloo saabu. Dulaalu doolu to, niŋ a mamanta, wo le ka zilzaloo saabu. Bankoo si jarijar. Soko niŋ bankoo maari. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Fo a sabati ali fee. A si tenkuŋ ali fee. Wa anharan, aniŋ dalabaalu, a ye daloolu ke jee, meŋ niŋ baa maŋ kiliŋ. Wa subulan, a ye siloolu fanaŋ ke duniyaa kono. Siloolu le be jee, silabaalu. La'allakum tahtadun. A doo batu fo ali si kanda, ka ali taa dulaa loŋ, niŋ a maŋ siloo bondi ali ye, ali te a loŋ na. A ye siloolu le ke n ɲe jee. Wa alamat, aniŋ taamanseeri feŋolu mennu ye a loŋ ko, n ka siloolu, tiliboo niŋ tilijii, bulubaa mara ka a bondi meŋ, n ka a loŋ ɲaameŋ. Taamanseeroo. Kan najmil qutbi. Ɲiŋ ka tara looriŋ ɲiŋ de, ɲiŋ buka bo ɲiŋ teema to. Niŋ i ye wo loŋ a be looriŋ daameŋ. I be wuloo teema daa wo daa, niŋ i ye i kuŋo wuli, i ye a jiibee suutoo. I ye a je a be looriŋ daameŋ to, i ye a jiibee, a janniŋ tiliboo. Sanjaani bentoŋ, yoo, sanjaani bentoŋolu. Suraya, looloo wooro. Suraya, looloo wooro meŋ, haa. Haa. Haa, Siise Dimba looloo. Wo looloo sifa ali ye ke n ɲe pour kandaraŋo. Haa. Doolu be jee, wolu ka taa le, i ka taa, i ka boyi, i ka nukumma. Doolu be jee, i be sabati noo le, buka bo, ka sabati noo. A ye ke muŋ ne kamma, ali si kanda. Wa alamat, wa bin najmi hum yahtadun. Wa bin najmi, looloo baalu la, hum yahtadun, ka kanda wo le. Niŋ wo tumoo, ɲiŋ masiŋolu maŋ soto, kompaalu maŋ soto. Niŋ i be kuluŋolu kono, i be taa baa baa teema. Dulaa be fili teema, i buka yiri je, i buka feŋ je, i buka banku je. Looloo dammaa i ka taa wo le la. Miŋ ye looloo londoo soto. Bari, wo le ka fo i ye. Bala yaa ɲiŋ hani saayiŋ ɲiŋ, nte a miira paayiroolu ɲiŋ ne be i bulu. Santo i ka tara ɲaameŋ santo, i ka taa muŋ ne la jee? Muŋ ne ka a tinna i ka kanda i ka taa? Ate ɲiŋ looloo, i ka a loŋ. Nte a miira a londoo tubaaboolu baŋ saayiŋ. Wo le, i ye kompaa bondi wo le bala. Wo lem kay. I buka sijaadoo je baŋ, sijaadoo. Dulaa be dibiriŋ, hani wo i te fili taa dulaa. Hani? I niŋ bankoo teema kilomètre 3000. Haa, bari wo ɲaa wo ɲaa i maŋ fili taa dulaa. I ka taa le. Haa, i ka taa le. Waati nuŋ de buka fili. Itolu faŋo ɲaa buka feŋ je, kompaa le ka i samba. Pleno kapiteenoo ka tara ɲakitooriŋ kompaa kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko pleno borindilaa, aniŋ meŋ ka kompaa jiibee maŋ kiliŋ. I maŋ kiliŋ de. Moo kiliŋ buka pleno samba de. Meŋ ka masiŋo taamandi duuma, aniŋ meŋ ka siloo jiibee, aniŋ meŋ ka a borindi, i maŋ kiliŋ. Itolu le ye a loŋ, i ye siloo le soto santo, khututul jawiya. I ye santo siloo le fanaŋ soto de. A buka taa dulaa bee, i ye dulaa meŋ soto, ka taa wo le. Ɲiŋ ye Alkuraanoo kisikisi baa. Inna lillahi. Itolu le ye a londoo soto. Ye a kisikisi baa. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Afaman yakhluqu, Ala taala ko afaman yakhluqu. Hamzatul istifham. Afaman yakhluqu. Maanaa meŋ ka daaroo ke. Kaman la yakhluqu. Fo a si munta ko feŋ meŋ buka feŋ daa baŋ? Wo le mu jalaŋolu ti aniŋ ka moolu meŋ batu. Ka jalaŋolu meŋ batu aniŋ ka moolu meŋ batu, i ye ke jalaŋolu ti. I moo batu ko Ala. A ka muŋ ne daa noo, a ka muŋ ne ke noo, a ka baluu muŋ ne la Ala daafeŋolu? Woto a maŋ ke Ala taala ti. Afala tadhakkarun, fo ali te miira la baŋ, niŋ ali si semba, ali ye kawandi. Wa in ta'uddu ni'matallahi, niŋ ali ye Ala taala neemoo ɲiŋ, niŋ ali ye a konti, ali ye a kasabi. Niŋ ali ye a kasabi, la tuhsuha, ali te a koodiŋ kati noo la. Wo le mu ali te a daŋo bondi noo la. Ali la neemoo meŋ ye a dii ntolu la, n te a daŋo bondi noo la. Ɲaadii? Ni'matul basar. Ɲaa neemoo dammaa, wo dammaa kaaɲata duniyaa niŋ a kono koto feŋo bee fee, moo fee meŋ foota a la. Ɲaa neemoo. Tuloo neemoo duŋ, diyaamoo neemoo duŋ, n maŋ futa niijio ma. N ko diyaamoo neemoo niŋ tuloo neemoo niŋ ɲaa neemoo. Niŋ i foota ɲinnu kiliŋ na, i buka i je noo. I ko i ye ko duniyaa kono koto feŋo naafuloo bee fele, ŋa a bee dii i la, donc i si i ɲaa murundi i kaŋ, i be soŋ na? I be soŋ na wo la? Ɲaa jarita i ye wo la. Tuloo duŋ, i buka feŋ feŋ moyi. I ko i ye ko bari niŋ ŋa naafuloo fele, duniyaa naafuloo bee, i si i moyi. I be mooroo taa la. Diyaamoo duŋ hakaza. I niyo duŋ, ni'matu tanaffus. Wo le kummaayaata bee ti. Niŋ janniŋ i ka wo loŋ, i niyo ye suki. Asma ye i muta, i maŋ i nii jii noo. I be tara la, i be jaa la. Niŋ i ye forcé ko, i buka i nii jii noo. Niŋ i ye naa fendiŋ ke noo, i ye i nii jii noo, soo fo kono fanta. A ka ke ɲaadii le? A kontaanoo niŋ muŋ ne kaaɲanta? الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. إن الله لغفور، Ala mu kafarilaa baa ti, رحيم، neemalaa baa. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. Ala ye feŋ loŋ ne, ali ka meŋ kulloo, aniŋ ali ka meŋ bankee. Ali ka meŋ dukuduku, ali te la ka a moyi la, a ka a loŋ ne. Aniŋ ali ka meŋ bankee ka a sari, Ala ye a bee loŋ. والذين، bari moolu mennu, يدعون، i ka batuloo ke, wo i ka kumandiroo ke, من دون الله، Ala tanoo to, لا يخلقون شيئا، wolu buka feŋ daa noo. Hani feŋ, وهم يخلقون، aduŋ i ka itolu daa le, itolu mu daafeŋolu le ti. أموات، fureelu le mu i ti, غير أحياء، i maŋ ke baluu feŋ ti. وما يشعرون، bari i maŋ a kalamuta, أيان يبعثون، i maŋ a loŋ muŋ tuma le i be wulindi la, ka i bondi kaburoo kono, moo maŋ a loŋ. Allahu akbar. Suukuulaa ko, لو عشت 1000 عام في سجدة لربي، شكر الفضل يوم لم أقض بالتمام، والعام 1000 شهر، والشهر 1000 يوم، واليوم 1000 حين، والحين 1000 عام. لو عشت 1000 عام، hani sanji 1000 ne baluu, في سجدة لربي، sujudi kiliŋ to, i ye a boyi i Maarii ye. شكر الفضل يوم. Ka Ala la neemoo jayi tili kiliŋ na, لم أقض بالتمام، i te a bee joo noo la. Hani sanji 1000 ke sujudiriŋ Ala Taalaa ye, pour ka neemoo le joo. Ala tili kiliŋ neemoo meŋ a ke. A ko hani sanji 1000 sujudi Ala Taalaa ye, a ko i te wo joo noo la. A ko والعام, wo saŋo meŋ ka a fo i ye teŋ, wo sanji 1000 meŋ ŋa a fo i ye, 1000 شهر, hani a keta kari 1000 ne ti, والشهر 1000 يوم, karoo fanaŋ ye ke tili 1000 ti, واليوم 1000 حين, a ko tiloo fanaŋ ye ke waati 1000 ti, والحين 1000 عام, waatoo fanaŋ ye ke sanji 1000 ti, a ko i te a joo noo la. Woto ŋa a fo ko حمدا لك يا ربي. كما ينبغي. ولعظيم سلطانك. Ala Taalaa ko إلهكم، ali Maarii tooɲaa. إله واحد، wo mu Maarii kiliŋ ne ti. فالذين لا يؤمنون بالآخرة، moolu mennu maŋ dankeneyaa alaakira saŋo la. قلوبهم منكرة، wolu sundomoo be kondiŋ ne, وهم مستكبرون، i be fantuwaariŋ. Mennu maŋ soŋ alikiyaama saŋo la. Alikiyaama kuwo ka i dimi le, a ka i koŋ ne, i maŋ lafi a la, sundomoo ye wo koŋ ne baake, i maŋ lafi a la. I be fantuwaariŋ ne fanaŋ, kaatu i maŋ soŋ alikiyaama saŋo la, ko a be keriŋ ne. Haa. لا جرم، sika maŋ tara, أن الله، ko Ala Taalaa de, يعلم ما يسرون، a ye feŋo loŋ ne, i ka meŋ kulloo, وما يعلنون، i ka meŋ leŋ kenema. إنه، ate Mansoo, لا يحب المستكبرين، a maŋ lafi fantuwaara moo la de. A maŋ lafi. والاستكبار رفع النفس فوق قدرها. Fantuwaaroo meŋ ti, wo le mu ka i niyo sikandi feŋ kaŋ, a maŋ sii daameŋ. Ka i niyo ke dulaa to, i maŋ futa daameŋ to. Wo le mu ka moolu dooyaa, ka i faŋ sikandi santo. Ka a je ko, nte le ŋa fisa kaari ti, nte le beteyaata kaari ti, nte le, fantuwaaroo. Fantuwaaroo. A be niyo le. A ko juhudul haq, aniŋ ka tooɲaa nakari, fantooroo le. Tooɲaa ɲaa be a la. I ka a nakari. Fantooroo dammaa le. Juhudul haq. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, la yadkhulul jannata man fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. A ko moo te duŋ na arijana, waroo jaajee fuuraa be meŋ sondomoo to. A ko i te duŋ na arijana. Woto waroo le ŋa a bondi sondomoo to, niŋ a be meŋ to. A ko, Abu Hurayra, radiyallahu ta'ala anhu, Abu Hurayra. Ani Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ko, Ala ta'ala ko, ya bani Adam, khalaqtukum min turabin. Ŋa ali daa ka ali bondi bankoo to. Wa masirukum ila turab. Ali taa dulaa fanaŋ mu bankoo to le ti de. Minha khalaqnakum. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Fala tatakabbaru ala ibadi. Ali kana ali fantoora n na joŋolu ti. Naafuloo kana wo saabu, londoo kana wo saabu, mansayaa kana wo saabu, dimbaayaa jamaa kana wo saabu, fo i ye fantoora moolu ti. La tatakabbaru ala ibadi. Fi hasabin, biriŋ lambee, nte lamboo ye fisa kaari ti. La fi hasabin wala malin. Naafulu fanaŋ kana wo saabu de. Fatakunu alayya ahwan min az-zarri. Ali si feeyaa nte bata ka tambi jaaji kesoo la. I ye fantoora ɲiŋ kuwolu la, lambewo la, naafuloo la, ayiwa, dimbaayaa la, londoo la, ko ite ye fantoora wo le kamma la. I si feeyaa nte bata ka tambi jaaji kesoo la. I si feeyaa nte bata, nte Ala ta'ala bata, ka tambi jaaji kesoo la. Haa. I te naa ke la feŋ ti. I te naa ke la feŋ ti koteke. Wa innama tujzawna yawmal qiyama. M be ali joo la yawmal qiyama bi a'malikum, ali la baaroolu le la. M be ali joo la ali la baaroolu le la. La bi ahsabikum. M maŋ taa ali joo la ali la lambewo ɲiiɲaa la. Lambe ɲiiɲaa maŋ a tinna ko m be joo la. Haa. Kiilaa ye a fo a la moolu ye, sallallahu alayhi wa sallam. A ko i ye ko, ali baaroo ke de. Alitolu Kuraysinkoolu, ali baaroo ke. Ali dookuwo ke de, Ala ta'ala ye subhanahu wa ta'ala. Ali kana sii fo yawmal qiyama. Fa ya'tu nnasu, moolu si naa n kaŋ bi a'malihim, i la baaroolu. Wa ta'tunani bi ahsabikum. Alitolu ka naa a fo ntolu niŋ kiilaa de. Te ali nafaa la feŋ na. A ka wo le fo i ye de. A ko i ye ko ali baaroo ke de. Ali kana sii fo yawmal qiyama, moolu ka naa nte kiilaa ɲiŋ makaŋ niŋ i la baaroolu. Alitolu ka naa n kaŋ, ali niŋ ali lambe ɲiiɲaa, ka a fo ntolu le mu lambe ɲiiɲaa moo ti. Ntolu le mu kiilaa lambe moo ti. La. La bi ahsabikum. A ko innal mutakabbirin, fantoora moolu fi dunya, duniyaa to, aj'aluhum yawmal qiyama misla zarri. Yawmal qiyama, n si i ke ko jaaji kesoo. Yata'uhumun nasu, moolu si kali doro. Kama kanat al bahaimu tata'uhu fi dunya. Ko beeyaŋolu ka ɲoo jaaji doro ɲaameŋ duniyaa kono. Moolu be ka itolu doro la wo le ɲaama alkiyama saŋo. Fantoora moolu. I ko kee fula le mu wasita ɲoo ye Seydina Musa bata. Wasita ɲoo ye jee lasili ɲiiɲaa la, bin nasr. Fa qala ahaduhuma, doo ko, ana fulan bun fulan. Nte le mu kaari dimma kaari, wo le mu nte ti. Hatta adda tis'ata, fo a ye moo kononto bee daŋ. A maŋ moolu tu, moo kononto, a ye i bee yirika. Fa awha Allahu ta'ala ilayhi, Ala ye wahiyoo jindi a kaŋ. Qul lahu, Ala ko Musa ye ko, a fo a ye ko, hum fi nnar, i bee be dimbalu, wolu bee be dimbalu. Wa anta ashiruhum, ite le mu i tanjaŋo ti. Wa anshada ba'duhum, doolu suukuwo la, tamshi fawqa al-ardi illa tawadu'an, fa kam tahtaha qawmun hum minka arfa'u. La tamshi fawqa al-ardi illa tawadu'an, fa kam tahtaha qawmun hum minka arfa'u. Fa in kunta fi izzin wa hirzin wa rif'atin, fa kam mata min qawmin hum minka amna'u. A ko kana taama bankoo ɲiŋ kaŋ, fawqa al-ardi illa tawadu'an, fo i faŋ ma, i tara feeyaariŋ doroŋ faŋ majiimoo. Wa kam tahtaha qawmun, moo jelu le be bankoo koto, hum minka arfa'u, wolu cikanta ite ti santo. Wolu le tambita ite la kuwo bee la, londoo la, naafuloo la, barakoo la, kuwo bee la. I be bankoo ɲiŋ duuma le. Fa in kunta fi izzin, Niŋ i be buuɲaa baa kono, wa hirzin, aniŋ tanka baa, wa rif'atin, aniŋ korotaa baa, i be wo le kono duniyaa to jaŋ. Fa kam mata min qawmin, moo jelu le faata, hum minka adna'u, wolu le balanta ka tambi ite la. Bari i maŋ balaŋ noo saayaa ma ka faatu. Wa idha qila lahum, niŋ kumalaa ko i ye ko, madha anzala rabbukum, ali Maarii ye muŋ ne jindi ali kaŋ? Qalu, i se a fo ko asatirul awwalin, nte moolu la fanni, ntaaliŋolu. I ka wo le jindi, wo le be i bulu. Wo le be kiilaa niŋ a la moolu bulu. Liyahmilu awzarahum, fo i si dundiroo ke i la junuboolu la. Kamilatan, a kammaliriŋo, a kammaliriŋo, a timmariŋo, yawmal qiyama, alkiyama luŋo. Wa min awzari alladhina, aniŋ moolu la junuboo, yudillunahum, meŋ ka i filindi, bighayri ilmin, lonnintaŋyaa kaŋ. Ala sa'a ma yazirun. Yeyi, feŋo jawaata baake, i ka meŋ junube duni. Qad makara alladhina, moolu dabari kele ko, min qablihim, mennu be itolu ɲaato. Fa atallahu bunyanahum, Ala naata naa i la loo bunjaŋolu kaŋ, min alqawaidi, a fondemaŋo to, a ye a jarajarandi, a ye i boyi. Fa kharra alayhimu saqfu, kankaraŋo boyita i kaŋ, min fawqihim, kunto santo. Wa atahumul adhabu, yankaroo naata i kaŋ, min haythu la yash'urun, dameŋ to, i maŋ dameŋ to loŋ. Allahu akbar, Ala le mansoo ti. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko, man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Niŋ moo meŋ ye siloo folondi, sila kuruŋo, moolu ye i nooma jee, a loŋ ko a junuboo be ite le kaŋ, aniŋ mennu bee ye wo siloo taa, wolu bee la junuboo, janniŋ yawmal qiyama, a be laa ite le kaŋ. I sila kuruŋo foloo moolu ye, moolu ye i nooma wo kaŋ, a junuboo be tara la ite le kaŋ, fo janniŋ yawmal qiyama. Aniŋ mennu bee ye a baaroo ke, a bee be laa la ite le kaŋ. Vraiment, sila ɲiŋ tanka. Sila kuruŋo folondoo ma de. Summa yawmal qiyama, ali je je. Wo koolaa yawmal qiyama, yukhzihim, Ala si i dooyaa. Wa yaqulu, a si a fo i ye ko, ayna shuraka'iya alladhina, deeɲoolu le mennu ye a loŋ ko kuntum taz'umun, kuntum tushaqquna, ali ka mennu faraɲooyaa nte fee nuŋ, ali ka i dendendi n na, ali ka i fara ko wolu mu maariilu le ti ali faŋ ye, wolu le mu ali la Aloolu ti. Wa yaqulu ayna shuraka'i. Deeɲoolu le mennu ye a loŋ ko ali ye wolu le dete nte la ka i ke Aloolu ti, alladhina kuntum tushaqquna fihim, ali ka mennu faraɲooyaa ka fara ka i londi i faŋ ye ko wolu mu Aloolu le ti. Qala alladhina, moolu ko, utul ilma, ali ye londoo dii mennu la. Innal khizya, wolu si a fo yawmal qiyama, i si a fo Ala ye ko innal khizya. Bii dooyaa, yankankatoo, maloo. Al yawma, bii luŋo, wa su'a, aniŋ kuu jawoo, masiiboo. Alal kafirina, kaafiroolu le kaŋ. Alladhina, be moolu le wolu ti, tatawaffahumul malaikatu, malaikoolu be moolu mennu faa la, zalimi anfusihim, wo tumoo i ye i faŋ ne tooɲee. Malaikoolu be moo meŋ be faa la, wo tumoo i ye i faŋ tooɲee. Baara jawoo ke wo la. Fa alqaw salama, i si kiisoo dii, comme i si soŋo dii. Fa alqaw salama, i si soŋo kalimoo, i si a dii malaikoolu, n te a fo la ɲaŋ na koteke. N sonta le, n te a ke la koteke. N Maarii murundi, rabbi arji'ni la'alli a'malu salihan fima tarak. N Maarii murundi duniyaa, n ye murundi duniyaa, n si feŋ baara, n ŋa meŋ tu jee, salaa ɲimmaa meŋ, n si a bondi, n si kuu ɲimmaa baara, n te a fo la ɲaŋ na koteke. Wo buka nafaa ke. Ma kunna na'malu min su', n maŋ ke nuŋ baara jawu kelaa ti. Bala, yeyi. Inna Allaha alim, Alla mu lonnaa baa ti, bima kuntum ta'malun, ali ka meŋ baara nuŋ de. Fadkhulu, i si a fo i ye ko fadkhulu, ali duŋ abwaba jahannam, jahannama bundaalu la. A bundaa worowuloo, ali duŋ. Khalidina fiha, ali be daamaa la jee. Falabi'sa maswal mutakabbirin. Fantuwara moolu taa dulaa fele a jawuyaata. Kumoo wulindi itolu le la, a naata loo. A naata loo itolu fanaŋ. Takabburu maŋ beteyaa. Sumuunoo bi jee, takabburu maŋ beteyaa. Takabburu. Aduŋ moo niŋ a be le i buka a loŋ. Ite faŋo ka tara fantuwara le, i buka a loŋ ko i be fantuwara le. I buka a loŋ de. I buka, hani, i buka a loŋ ko i be fantuwara le. Dimi kurumbaa. Fantuwaroo maŋ ke dendika ɲimmaa duŋo ti. A maŋ ke domori diimaa domoo ti. A maŋ ke kuu kote ti. Bari, ghamtu nnas, ka moolu jutu. Ha? Wa batarul haqq, aniŋ ka tooɲaa naka. Wo le mu fantuwaroo. Ghamtu nnas. I ka moolu jutu. Niŋ i ɲafita kaari. Kaari wo te feŋ. Niŋ i be konte dem ko. Ŋa muta feŋ ti. Al-kibriya'u rida'i. Rida, niŋ moo ye i mura, ali te laa ka wo fo i bala. A maŋ beteyaa. Niŋ a be moo la, i buka a loŋ. I buka a loŋ. Haa. Bari a si koleyaa fanaŋ, a ye naa soŋ nasiha fanaŋ. A duŋ i buka soŋ nasiha. Haa. Konoto diyaa. Komi i ye a konoto diyaa. Haa, niŋ konoto diyaa, a ka a bondi moo doolu bala. I ye a loŋ kuu doo be jee, moo doolu ka a ke, i maŋ a loŋ. Bari niŋ i ye a loŋ doroŋ, i ka bo jee. Kuu doo be jee, moo ka a ke, a maŋ a loŋ de. Bari niŋ a ye a loŋ doroŋ, a ka bo jee le. Niŋ Ala ye a deemaa, a ka bo jee le. Innahu la yuhibbul mustakbirin. I ye a loŋ a ka le. Ala ka moo fanto wara moo la. Fanto wara moo la. A ye kumoolu wulindi itolu le la. A bondi itolu le la fanaŋ. A naata a labandi itolu le la. Aduŋ ŋa ɲiŋ hakkilimaa kuwo ma, a dali biriŋ soro kuwo fanaŋ. A si a mira ko a ka a wulindi wo. Qur'aanoo, Qur'aanoo. Qur'aanoo ko ka a kuyaata. صدق الله العظيم. ولا رسول النبي المصطفى الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين. اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم أجدادنا وارحم أشياخنا وارحم أولادنا وارحم المستمعين إلينا وارحم كل من المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل المسجد القائم بالقسط. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله.